البدع والأهواء، أهل البدع العقائدية وأهل البدع السياسية. نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب، كان فيقول البدع بيننا وبينكم. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, al-babus sadis babu isbaghil wudu. Isbagh yaitu apa? Menyempurnakan, ikmal, menyempurnakan wudu. Yang diinginkan oleh Imam Bukhari di sini adalah disyariatkannya menyempurnakan wudu. Jangan ada yang anggota bagian yang tertinggal, anggota wudu yang tertinggal. Hadis ini nanti tidak membahas masalah wajibnya menyempurnakan wudu, tapi apa? Disyariatkannya menyempurnakan wudu. Ya, itu nanti belum. Adapun masalah wajibnya itu diambil dari dalil yang lain. Seperti hadis yang pernah kita lewati dan nanti akan muncul lagi insyaallah, wailul lil aqabi minan nar dan sebagainya. Adapun yang di bab ke-6 ini hanya membahas masalah disyariatkannya menyempurnakan wudu, jangan sampai dibuat cacat wudunya itu. Qala Ibnu Umar radhiyallahu anhuma isbaghul wudu al-inqa. Yang namanya menyempurnakan wudu adalah membersihkan bagian-bagian anggota wudu. Asar ini dijelaskan oleh Al-Hafidz Ibnu Hajar, diriwayatkan oleh Abdul Razzaq di dalam musannaf beliau dengan sanad yang sahih. Dan kata beliau ini adalah tafsir bil lazim, menafsirkan sesuatu dengan konsekuensinya, bukan dengan makna asalnya. Makna asal dari isbagh adalah itmam, menyempurnakan, ikmal, ya melengkapi. Tapi di sini Ibnu Umar beliau memberikan konsekuensinya. Konsekuensi apabila wudunya itu mencakupi seluruh bagian yang layak terkena wudu, maka terbentuklah inqa, yaitu bersih, membersihkan. Jadi apa? Nati, jadi sesuatu yang bersih. Berarti kalau ada yaitu kaki belum dicuci, berarti apa? Masih kotor. Berarti belum terbentuk kesempurnaan wudu. Kata beliau, dan juga diriwayatkan dengan sanad yang sahih oleh Imam Ibnul Mundhir rahimahullah, bahwasanya dan sanadnya sahih, Ibnu Umar pernah beliau berwudu mencuci kaki sampai 7 kali. Tentunya ini kalau meniatkan itu sebagai wudu, ini keliru, ini ijtihad beliau keliru. Tujuannya untuk inqa, untuk membersihkan, karena bagian kaki memang cenderung paling berdebu, paling kotor. Jadi apa? Karena namanya di gurun pasir atau apa, maka dicuci sampai 7 kali. Kalau niatnya 7 itu memang untuk wudu, jelas ini keliru dan ini ijtihad yang keliru. Mungkin belum sampai kepada beliau hadis Abdullah bin Amr ibnul As, al-wudu salasan dan seterusnya itu. Faman jawaza dzalik faqad asa'a wa dzalam. Barang siapa melampaui yang demikian itu, dia telah berbuat buruk dan zalim. Mungkin belum sampai kepada beliau hadis tersebut. Kecuali kalau niat beliau adalah yaitu berwuduknya mencuci kaki hanya 3. Adapun 4 yang lain ini sekedar ingin membersihkan kaki saja. Innamal a'malu binniyat. Baik. Kemudian kita masuk kepada hadisnya. Al-haditsu tasi' wa salasun ba'dal mi'ah, 139. Haddatsana Abdullah bin Maslamah an Malik an Musa bin Uqbah an Quraib maula bin Abbas an Usamah bin Zaid radhiyallahu anhuma annahu sami'ahu yaqul. Quraib mendengar Usamah berkata, dafa'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Arafah. Rasulullah SAW pernah pergi keluar dari Arafah. Hatta idza kana bisyib, sehingga apabila beliau tiba di suatu celah. Syib ini jalan yang sempit di antara 2 gunung Syib. Walaupun sempit bukan berarti terlalu sempit ya, tapi cenderung sempit dibanding jalan-jalan yang lain. Nazala fabal, beliau turun kemudian beliau kencing. Summa tawadda'a wa lam yusbighil wudu. Kemudian beliau berwudu dalam keadaan beliau tidak menyempurnakan wudunya. Menunjukkan apa? Ini beliau belum ingin sholat. Faqultu as-sholata ya Rasulullah.
apakah Anda ingin sholat wahai Rasulullah? Faqal as-sholatu amamak, sholatnya nanti di hadapanmu nanti. Jadi beliau wudhunya bukan niatnya untuk sholat, makanya beliau belum menyempurnakan wudhu. Farakib, lalu beliau naik lagi. Falamma ja'al Muzdalifah, tatkala beliau tiba di Muzdalifah, nazal, beliau turun. Fatawadda, kemudian beliau berwudu. Fa'asbaghal wudu, lalu beliau menyempurnakan wudu, betul-betul wudu untuk tatahur, bersuci. Summa uqimatis sholatu fasallal maghrib, kemudian diiqamatkan sholat, lalu beliau sholat maghrib. Summa anakha kullu insanin ba'irahu fi manzilih, selanjutnya setiap orang menderunkan, yaitu merundukkan ontanya di tempatnya, yaitu berarti menambatkan ontanya. Mereka ingin segera mengikuti jamaah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi orangnya beribu-ribu sehingga datangnya sedikit demi sedikit akhirnya. Summa uqimatis shalah, summa uqimatil isya. Selanjutnya diiqamatkan untuk sholat isya, fasalla, lalu beliau pun sholat. Walam yusolli bainahuma, dan beliau tidak melaksanakan sholat di antara dua sholat itu, tidak menjalankan sholat sunnah. Baik, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dari Abdullah bin Maslamah, beliau Abu Abdurrahman Abdullah bin Maslamah bin Qa'nab Al-Qa'nabi Al-Madani, siqatun sabat, termasuk yang meriwayatkan Muwatta Imam Malik. Dan hadis ini ada dalam Muwatta Imam Malik, kata Al-Hafidz. An Malik, Malik ma'ruf, gurunya itu Abu Abdullah Malik bin Anas bin Malik Al-Asbuhi, Imam Darul Hijrah. Baik. An Musa bin Uqbah, tak disebutkan kunyahnya siapa oleh Al-Hafidz di dalam Tahdhibut Tahdhib. Musa bin Uqbah Az-Zubair Al-Madani, siqatun shahibus sirah, pengarang kitab sirah. Musa bin Uqbah, dan jelas jauh lebih kuat daripada kualiti beliau lebih kuat daripada pengarang sirah yang terkenal itu siapa? Ibnu Ishaq. An Quraib Maula bin Abbas, beliau Quraib ini Abu Rishdin Al-Madani, siqatun sabat. Baik. An Usama bin Zaid, Usama bin Zaid, beliau Abu Muhammad dan Abu Zaid, Hibbu ibnu Hibbi Rasulillah, orang yang dicintai, anak dari orang yang dicintai oleh Nabi. Baik. Rasulullah wafat dalam keadaan Usama bin Zaid baru berusia 18 tahun, dan beliau dijadikan sebagai panglima perang untuk komandan perang untuk masuk ke wilayah Balqa, untuk menyerang daerahnya siapa itu, orang-orang Romawi itu. Baik, dan seterusnya biografi beliau banyak. Usama bin Zaid. Di hadis ini, di sanad ini dijelaskan oleh Al-Hafidz semuanya adalah Madaniyun, ulama-ulama Madinah ini semua. Dan juga ada riwayat tabi'in anit tabi'in, yaitu sama Mus'ab bin Uqbah ini tabi'i, Quraib itu tabi'i juga. Nah, sekarang Usama bin Zaid bercerita kepada Quraib, dafa'a Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam minal Muzdalifah, min Arafah, untuk pergi ke Muzdalifah. Ini yang dikatakan apa? Dikatakan ifadah. Baik. Berangkat dari Arafah menuju ke Muzdalifah. Hatta idza kana bisy'ib. Jelas apa? Naik kendaraan di masa lalu, unta dan sebagainya. Waktu itu belum ada tren, belum ada kereta-kereta yang cantik-cantik seperti sekarang. Kalau hujan ya kehujanan. Baik. Sehingga apabila beliau tiba di suatu celah yang sempit, nazala fabal, beliau turun lalu beliau kencing, cari tempat untuk apa, bersembunyi lalu kencing. Beliau masih manusia biasa, bukan malaikat, bukan apa. Waktu kencing ya kencing. Baik. Summa tawaddo, lalu beliau berwudu, dan memang ini disunahkan sebagaimana dalam hadis Ali, kalau sudah selesai buang hajat, mungkin kencing atau berak, disunahkan untuk berwudu.
Tapi tatkala wudhunya memang niat Nabi bukan untuk sholat, nah di sini beliau berjimat. Beliau tidak sampai menyempurnakan wudhunya. Kata Al-Hafidh yaitu yukhaffif, meringankan wudhu, menjalankan sunnah yaitu berwudhu setelah apa tadi, buang air kecil dan sebagainya. Tapi karena air juga sangat terbatas pada waktu itu, maka beliau tidak menyempurnakan wudhunya karena belum untuk sholat. Faqultu as-sholata ya Rasulullah. Saya bertanya, apakah Anda ingin sholat wahai Rasulullah? Ini as-sholata mansub. Boleh jadi takdirnya apa? Aturidu sholata ya Rasulullah, kata Al-Hafidh. Nah, Usamah tanya, apakah Anda ingin sholat? Ternyata Rasulullah menjawab, as-sholatu amamak. Takdirnya apa berarti ya? Amamak kalau menurut Kufiyun langsung dia sebagai khobar, yaitu apa sibul jumlah. Kalau menurut Basriyun berarti dohirnya apa? Ada takdirnya as-sholatu kainatun amamak atau takunu amamak. Sholatnya akan dilakukan di hadapanmu nanti, yaitu di depan sana. Farokib, lalu Nabi naik kendaraan lagi. Falamma ja'al Muzdalifah, tatkala beliau tiba di Muzdalifah, nazal, beliau turun, fatawadda, kemudian beliau berwudu lagi. Ya, memperbaharui wudu karena yang tadi memang bukan untuk sholat. Fa'asbaghal wudu, kemudian beliau menyempurnakan wudunya, dan ini yang menjadi pendalilan dari Imam Bukhari dalam bab yang ke-6 itu, bab isbaghul wudu, menyempurnakan wudunya, dan inilah yang disyariatkan. Apakah wajib? Nah, lihat apa makna isbaghul wudu. Kalau isbaghul wudu maksudnya adalah memberikan setiap anggota wudu sesuai dengan haknya, maka ini wajib. Yang dicuci ya dicuci, yang diusap ya diusap, tanpa ada yang tertinggal, maka ini wajib. Tapi kalau isbaghul wudu maksudnya adalah melaksanakan selengkap-lengkapnya, semuanya dibuat 3, kecuali yang tidak disyariatkan 3, yaitu kepala, maka ini mustahab. Minimalnya adalah 1. Summa uqimatis shalah fa shallal maghrib. Kemudian diiqamatkan sholat. Lalu Nabi melaksanakan sholat maghrib 3 rakaat. Summa anakha, sambil beliau sholat, ada para sahabat sedikit demi sedikit berdatangan dari perjalanan mereka tadi. Setiap orang kemudian menambatkan, mendudukkan unta-unta mereka di tempatnya. Summa uqimat, kemudian apa? Tentunya mereka ikut sholat. Summa uqimatil isya, lalu diiqamatkan sholat isya. Fasolla, beliau sholat yaitu 2 rakaat. Karena apa? Beliau musafir, beliau walaupun asalnya dari Makkah, tapi beliau sudah tinggal di Madinah, bertempat tinggal, berdomisili di Madinah. Maka ketika kembali ke Makkah dan sekelilingnya, beliau adalah musafir. Nah, sholatnya 2. Walam yusolli bainahuma, beliau tidak melakukan sholat di antara keduanya, dan memang inilah yang disyariatkan. Walaupun sholat qobliyah, ba'diyah dan sebagainya itu adalah mustahab dan bagus sekali, tetapi tidak disyariatkan untuk sholat untuk apa? Jamak. Makanya sebagaimana dalam hadis Ibnu Umar, beliau menyebutkan lau sabbahtu la atmamtu, seandainya saya melakukan tasbih, maksudnya tasbih adalah sholat rawatib, niscaya saya menyempurnakan, melengkapi sholat saya yang 2 jadi 4. Tatkala saya melaksanakan yang diperingan, yaitu sholat qashar, maka bagaimana saya malah menambah-nambah lagi. Memang tidak disyariatkan untuk melakukan qobliyah dan ba'diyah yang ma'ruf itu di dalam safar, kecuali yang memang Nabi tidak pernah meninggalkannya, yaitu apa? Qobliyah subuh, memang beliau tidak meninggalkan. Demikian pula witir, dan juga sholat-sholat yang lain, sholat duha, sholat apalagi misalkan sholat yang mutlaqah yang Nabi melakukannya walaupun di atas unta. Tapi untuk yang tadi itu sholat rawatib tidak dilakukan kecuali qobliyah subuh. Thayyib ilahuna wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.